sian hita satingki on. Nunga sahat be tu angka ingananta. Jadi masuk ma hita tu tonga-tonga ni liturgi di ari sadari on. Nomor 11. Bagasan parsaoranta di tingki on, rap ma hita mangauhon jala manghatindanghon di bagasan rohanta. Ianggo pangurupion di hita, holan di bagasan goar ni Jahowa sitompa langit dohot tano on, jalo hamu ma tabe na sian Tuhan i, asi ni roha na sian Debata Ama, dohot holong na sian Anakna Tuhan Jesus Kristus, i ma na mangaramoti hita saluhutna. Amen. Hundul ma hita. Filipi 3 ayat 8. Jadi akhirnya, saudara-saudara, semua yang benar, semua yang mulia, semua yang adil, semua yang suci, semua yang manis, semua yang sedap didengar, semua yang disebut kebijakan dan patut dipuji, pikirkanlah semua itu. Demikian firman Tuhan, kita memuji Tuhan. Segala puji dan syukur dan hormat kami kembalikan kepada-Mu, ya Tuhan kami. Tuhan Sang Penebus kami, yang memberikan kehidupan bagi kami dan juga memberikan napas kehidupan bagi kami. Kami menyadari bahwa daripada-Mulah seluruh berkat yang ada bagi kami. Seluruh yang ada bagi diri kami adalah milik kepunyaan-Mu dan hanya titipan sementara bagi kami. Untuk itu, ya Tuhan, di pagi hari ini kami datang mengucapkan rasa syukur kami. Kiranya Tuhan berkenan menerima setiap rasa syukur kami melalui nyanyian pujian kami, melalui kebenaran firman-Mu, melalui seluruh rangkaian ibadah kami. Hendaknya nama Tuhan dipermuliakan, nama Tuhan diagungkan, dan nama Tuhan ditinggikan. Ya Tuhan, kami menyadari kami masih sering melakukan dosa yang tidak berkenan di hadapan-Mu. Untuk itu, ya Tuhan, di saat ini, dengan penuh kerendahan hati, kami datang ke hadapan-Mu, memohon belas kasihan-Mu, memohon anugerah-Mu. Kiranya Tuhan menguduskan dan menyucikan kami, sehingga pribadi-pribadi kami pribadi yang kudus di hadapan Tuhan, sehingga persekutuan kami dengan Tuhan menjadi persekutuan yang kudus, persekutuan yang berkenan di hadapan. Kami meyakini bahwa di kesempatan yang telah Tuhan berikan bagi kami, terlebih buat anak-Mu yang mau menerima pemberkatan daripada-Mu, yang sudah mengambil keputusan akan memulai keluarga yang baru. Kami memohon, kiranya Tuhan membekali mereka melalui kebenaran firman, melalui firman yang daripada-Mu, sehingga mereka dengan mantap melangkah, sehingga mereka dengan mantap untuk berjalan membina keluarga yang baru. Terima kasih buat orang tua mereka yang telah membesarkan. Sebelumnya tadi chorus. I ma na tarsurat di Epesus 5 ayat 33. Molo hujaha di bahasa Batak. Alai sandok ganup hamu, masihaholongi pardigutana be ma songon dirina. Alai dihabiari parompuan i ma baoana. Molo bahasa Batak agak maol. Tu bahasa Indonesia songon on ma. Bagaimanapun juga, bagi kamu masing-masing berlaku. Kasihilah istrimu seperti dirimu sendiri. Dan istri, hendaklah menghormati suami. Huria ni Tuhan na hinaholongan di bagasan Jesus Kristus. Andorang so sahat tu jamita on, jumolo ma hupasahat hami selamat hari kenaikan Tuhan Yesus Kristus ma di hita saluhutna. Karena agak maol ate. Molo mandok selamat Paskah, ya, na mura do. Alana ndang tabiasa mandok selamat hari kenaikan. Tabaen ma jo sahali nai, selamat hari kenaikan Jesus Kristus ma di hita saluhutna. Selamat hari kenaikan Jesus Kristus ma di hita. Oke. Nga boi be, nga pinte siap boi be. Asa biasa, adong muse leader. Seperti biasa, kalau saya memberkati pernikahan, mempelai harus tahu ayat pernikahannya. Jika dia tidak mengetahui, maka tidak akan lulus. Karena itu yang akan nanti bekal dia menghadapi rumah tangga. Dia akan ingat, "Oh, dulu waktu saya diberkati, firman Tuhan mengatakan kepada saya." Untuk itu, kedua mempelai tolong diucapkan bersama-sama. Efesus 5 ayat 33. Kamu masing-masing berlaku. Kamu masing-masing berlaku. Kasihilah istrimu. Kasihilah istrimu. Seperti dirimu sendiri. Seperti dirimu sendiri. Dan istri. Dan istri. Hendaklah menghormati suaminya. Hendaklah menghormati suaminya. Oke, sama naik langsung masuk. Kita ambil saja pesan kepada suami. Pesannya, "Kasihilah istrimu seperti dirimu sendiri." Annon dipasahat tu si Marta ma annon i. Poda i nang tu amang si Samuel. Baru ro ma amang si Samuel mandokkon tu istri, calon istri. Istri hendaklah menghormati suaminya. Coba masuk. Marsipoda jo hamu. Nah. Hai juga istri, hargailah suamimu seperti bagaimana engkau mengasihi dirimu sendiri. Dan istri hendaklah menghormati suami. Coba masuk. Ada lulus sampai nangkaning. Iko sampai lulus. Annon, tadi tanah kateni sedih nangi. Baik, kau dulu dah. Ai adong baoa na so ganti ho ma. Sude do baoa ganti. Alai molo pala boru-boru do ganti masalah. Ahu Pandita Supriyadi Siburian, parhobas di tonga-tonga ni hurianta di GKI Sumut Batu Binumbun, na adong di Kecamatan Muara. Topi Tawi, Tabudo, di hurianta. Ima songon partinandaan otik pe, nang poda godang. Pesan ini disampaikan oleh Rasul Paulus sebagai suatu pesan untuk relasi sebuah hubungan suami dan istri. Tingki na martumpol nga tangkas do husungkun boasa. Apa yang penting di dalam? Di sana menarik sekali. Kasihilah istrimu seperti dirimu sendiri. Kasihi istrimu seperti dirimu sendiri. Amang Samuel, songon dia ma baenonmu pataridahon holongmu, asa holong, asa tarida tu inang si Marta i holongmu i. Saya sebagaimana Yesus yang sudah mengasihi saya, dan saya juga akan menerapkan itu dengan saya mengasihi dan menyayangi istri saya. Terlalu mau diterapkan nanti, nah. Penerapan nanti sudah gue. Terus tadi ini. Kuliah gaji ku sudah bilang tak saya. Ai kan itu bentuk kasih do i kan. Molo gaji na tarhulea tu inanta. Setiap adong hepeng tarhulea tu inanta. Bentuk kasih. Ndang pola i tu rumunta na do. Bagaimana aplikasi mengasihi ini? Bagaimana penerapan kasih yang dikatakan di sana? Kasih seperti diri sendiri. Mungkin nggak kita mencelakakan diri kita sendiri? Mungkin do baenonta luka dirita sandiri. Sakitanta do dirita sandiri. Hanya manusia yang tanda tanda itu yang mau menyakiti dirinya. Seperti itulah saya kepada pasangan saya nantinya, pasangan saya. Karena saya pun tidak mau menyakiti diri saya sendiri. Menarik. mengasihi diri saya. Yang pertama sekali harus dipikirkan adalah bagaimana saya mengasihi diri saya. Jelas sekali, kasihilah istrimu seperti dirimu sendiri. Saya tidak mau menangis saya sendiri. Saya tidak mau membuat saya bersedih terus. Oh, begitu juga yang harus saya lakukan kepada pasangan saya. Nggak mungkin. Yang menjadi persoalan sekarang di dalam keluarga adalah dia sendiri tidak bisa mengasihi dirinya sendiri. Taringot tu na naeng manjalo pasupasu hamu na dua. Ia pasupasu pardongansaripeon i patupaonta ma sadari on, jala hamu sude na pungu dison di hurianta on, asa mamboan nasida di bagasan tangiangmuna, jala dapotan pasupasu sian Tuhan Debata ma nasida. Hamu na dua, i ma Samuel Sihotang dohot Marta Lumbantoruan. Na ro tu jolo ni huria laho mangido pasupasu sian Tuhan i, bege hamu ma jumolo hata ni Debata taringot tu pardongansaripeon i. Parjolo, na mangaturhon pardongansaripeon i ma Tuhanta Debata, tung ditompa jolma i didok ma: Ndang denggan sasada baoa i punjung. Hubaen ma di ibana sada boruboru pangurupi di ibana bahen angkupna. Dibahen i, tadingkonon ni baoa i do amana dohot inana, mandongani jolmana. Jadi sada sibuk ma nasida. Jala Tuhan Jesus pe dipatuduhon do pasupasu di tingki di pesta di Kana, di huta Kana, dibahen ibana do aek gabe anggur laho mangurupi nasida. Na paduahon, ianggo maksud ni pardongansaripeon i, asa masihaholongan do hamuna jala masiurupan. Dibahen i, gabe lam sangap ma goar ni Debata di bagasan ngolumuna. Na patoluhon, Tuhan Debata do na mamasumasu pardongansaripeon i sahat tu saonari. Alani i, ia na boi manjalo pasupasu pardongansaripeon ingkon do sahalak baoa dohot sahalak boruboru. Na paopathon, songon on do nidok Debata tu baoa i: Angka baoa i pe songon i ma, marroha ma hamu mangungkupi nasida, ala pardaging na gumale do ina i, sangapi hamu nasida, ala dohot do nasida dongan panean di asiasi hangoluan, asa unang tarhambat angka tangiangmuna. Sahalak baoa ingkon do manogunogu, mangajar, dohot mangkaholongi parningotanna be, songon Tuhan na mangkaholongi huriana i, jala mangalehon dirina humongkopsa. Ingkon ringgas do ibana mangula, asa tung boi lehononna angka na bungkon di keluargana, jala mangalehon hamauliateon tu Debata marhite huria ni Tuhan Jesus Kristus, laho pararathon harajaonna i. Ia sahalak boruboru, ingkon hauhononna do, baoa i do ulu ni parnihutana. Dung i songon i didok hata ni Debata do tu angka boruboru. Dioloi angka parompuan i ma baoana be songon pangoloionna di Tuhan i. Ai baoa i do ulu ni parnihutana songon Kristus ulu ni huria i. Ingkon tortor, horman, horman mardongan halabohon, dohot hamenahon ni tondi, parange na imbaru boruboru i. Ia na arga di jolo ni Debata dohot di jolo ni jolma. Antong songon angka na marparangehon hata ni Debata ma hamu. Sumolukhon parasirohaon dohot haserepon ni roha ma hamu. Masipangunean ma hamu dohot masiasiasian. Saluhut riting ni roha, muruk, rimas, panonggahion, dohot panginsaion, dao ma i sian hamu. Alai di ginjang ni saluhutna, masihaholongan ma hamu, ai i do ruhutruhut ni na sumedang. Antong, nunga dibege hamu hata ni Debata taringot tu ruhut ni partongasaripeon. Ima diparrohahon jala dihangoluhon hamu, asa gabe mangantusi hamu. Ia partongasaripeon i badia do di jolo ni Tuhan Debata, jala songon na nidok ni Debata, sangap ma partongasaripeon di na saluhut, jala unang maramun parsaoran partongasaripeon, ai uhumon ni Debata do angka parmainan dohot pangalangkup. Dung i gabe marlas ni roha ma hamu, ai na siurupanna do hamu jala lehononna do gogo. Molo porsea jala marpangunsandean tusi hamu na dua, lehononna do di hamu na hajuhuron di tingki na naeng ro, na ro hasusaan i, gabe tau jala gabe sangap goarna. Hamu na dua na ro tu jolo ni huria, pinangido ma asa rohamu tu jolo jala jongjong laos marsigarangan. Marsigarangan. Agak tuson ma. Nang boleh dulu. Agak jonok ma. Biar kamu tuson. Nang boleh begini. Agak tuson, ibamu lagi. Pangoli dohot roham, na jongjong di jolo ni Debata dohot di jolo ni huria na pungu dison. Diparhatopot rohamu do na Debata do padomu hamu gabe mardongansaripe. Samuel Sihotang. Olo do ho marpajongjongkon di jolo ni Debata na umboto saluhutna, dohot di jolo ni angka donganmu na pungu dison, na dipangido roham do si Marta Lumban Toruan na niriritmon gabe dongansaripe. Olo do ho mangkaholongi ibana sian nasa roham, dohot mangulahon sian nasa gogom, huhut marparangehon parange na badia rap dohot ibana. Na olo do ho mangajuaju dohot hagaleonna, tung sura humuran parangena, jala na so tupa paulahonmu manang tadingkononmu ibana paima disirang hamatean hamu sogot. Na olo do ho mangulahon hata ni Debata di bagasan ngolum siganup ari, songon na tarsurat di Padan na Robi dohot di Padan na Imbaru. Molo olo do ho, dok ma alusmu, na olo do ahu. Songon dia do alusmu, ale pangoli Samuel Sihotang? Na olo do ahu. Na manungkun ma ahu nuaeng di ho oroanna, ale inang si Marta Lumban Toruan, na niririt ni si Samuel Sihotang baen dongansaripe. Olo do ho marpajongjongkon di jolo ni Debata na umboto saluhutna, dohot di jolo ni angka dongan na pungu dison, na pinangido roham do si Samuel Sihotang gabe sinondukmu. Olo do ho mangkaholongi ibana sian nasa roham, dohot marparangehon parange na badia paboa halak Kristen ho. Jala na so tupa mangkilokilok ho manang tadingkononmu ibana paima disirang hamatean hamu sogot. Na olo do ho mangulahon hata ni Debata di bagasan ngolum siganup ari, songon na tarsurat di Padan na Robi dohot di Padan na Imbaru. Molo olo do ho, dok ma alusmu, na olo do ahu. Songon dia do alusmu, ale inang si Marta Lumban Toruan? Marende hita. Marende hita sian Ende Huria 123, ayat 1 sampai 2. Gantian ma. Na pinadomu ni Debata ndang jadi sirangon ni jolma. Jongjong ma hita saluhutna. Jalo hamu ma pasupasu na sian Tuhan i. Tuhan Debata parasi roha jala parholong, i do na manjou hamu na dua gabe mardongan saripe. Dipasupasu ma hamu di bagasan goar ni Debata Ama, Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot parsaoran ni Tondi Porbadia. Amen. Martangiang hita. Pinuji pinasangap ma goarMu ale Jahowa Debatanami, na tongtong mandongani jala mangaramoti hami di pardalanan ni ngolunami. Tarlumobi ale Tuhan di bagasan tingki on, na manjalo pasupasu sian adopanMu anak ni huriaMi dohot boru ni huriaMi marhite na poso on. Nunga dijalo be ale Tuhan pasupasu na sian Ho i non, nunga gabe sada keluarga na imbaru be nasida. Antong ale Tuhan, Ho ma na mandongani nasida, Ho ma na manogunogu nasida, Ho ma na mangajari nasida, jala Ho ma ale Tuhan na gabe kepala, gabe pemimpin di tongatonga ni keluarga i non. Lehon ma saluhutna angka na ringkot di parngoluon ni nasida ale Tuhan. Aha angka na porlu di bagasan ngoluna ale Tuhan. Tarlumobi ale Tuhan, asa basabasahononMu ma anak di nasida. Asa lehononMu ale Tuhan sada tanggung jawab na berharga di adopanMu tu tongatonga ni keluarga on. Tuhan, pasupasu ngolu ni nasida, pasupasu nasa na niulana. Jala molo tung pe marungkil nasida, Ho ma na mangalehon jalan keluar. Tondi Porbadia i ma na tongtong mangajari nasida, mandongani, jala mangalehon dame na sumurung na sian Ho i non tu ganup nasida ale Tuhan di na mandalani keluarga. Pos do rohanami ale Tuhan, ala sian Ho do dijalo pasupasu pardongansaripeon i. Hot do nasida sahat tu sirangonMu di ari marsogot marhite hamatean. Jala tongtong sada nasida di adopanMu. Jala tongtong nasida ale Tuhan sada saleleng ni lelengna. Mauliate, mauliate ma ale Tuhan dipasahat rohanami. Marhite Jesus Kristus Sipalua i hami martangiang. Amen. Hundul ma hita saluhutna. Jalo ma on gabe dongan saripe. Saonari menghadap ruas. Terbalik orang. Huria ni Tuhan na hinaholongan, on ma sada keluarga na imbaru naung dipasada di bagasan goar ni Tuhanta i non. Nunga sah be nasida gabe sada keluarga na imbaru. Antong songon las ni rohanta, di bagasan tingki on rap ma hita martopak saluhutna. Songon bukti, pamasumasuonmu, jalo hamu ma surat pernikahan. Hundul ma hamu. Songon dalanta manghamauliatehon tu adopan ni Tuhanta. Nah, terbalik antong songon i. Oke. Na marende on, marende hita. Martangiang ma hita. Mauliate do ale Tuhan dipasahat rohanami tu adopanmu. Siala sude pasupasumu, dengan basamu, pasahat ma rohanami. Tarlumobi ale Tuhan, di bagasan tingki on hupapungu hami do peleannami. Pelean dalannami manghamauliatehon tu adopanmu. Antong ale Tuhan, jalo ma peleannami on. Jala ajari ma angka naposom laho mamangke on hombar tu lomo ni roham, laho pararathon barita na uli ni tu liat portibi on. Jala pasupasu ma nasa na niulanami. Tuhan, nunga simpul be parsaorannami di bagasan tingki on. Ho ma tongtong na mandongani hami, na mangaramoti hami, jala na manjagai hami. Tarlumobi ale Tuhan, di bagasan tingki on, tongtong ma hupasahat hami keluarga na imbaru, sude keluarga, sude hami tu adopanmu, asa tongtong di bagasan pangaramotionmu. Mauliate ma ale Tuhan, marhite Jesus Kristus, Sipalua hami martangiang. Rap ma hita mangido tangiang. Shalom, shalom. Saonari tajalo ma pasupasu na sian Tuhan i. Sai didongani jala dipasupasu Tuhan Debata ma hamu. Disondangi Tuhan Debata ma bohina tu hamu, jala asi ma rohana. Didompakhon Tuhan Debata ma bohina tu hamu, jala dipasaorhon ma damena tu tondimuna be. Amen.